मणिपुरी वारी पांबी चेनेना ताबीरिबा पुम्नमकपु अमुहना तराम नोक्सरी ngasisu mayamgi ngaihak pothanaba haiduna anaubu wari masa ama poduna laksari wari masa sigi maming yeknaba wari masa sigi aiba Ojit Kumar Luangcha taminarasi wari masa yeknaba laikai asida yamna tamthiba khwaidagi hena fataba misakni kokai mabu laikai sigi mi kanamatana nungsibide laikai dagi hendoraktuna thangnariba laikai singna fawba mabu hangoi tukusanai mahaki nampu sasanna ki handuna khanghanduna aki tujung pokhanduna fuduna otnaiduna mi singbu khongkha da thamlaga sen mulli lawi lai kanana sumagi mayokta laiton khatpa ngamnade mathona su laite thika masa masa lauduna sel su yamna tansinba yamna hai laikai asida magi khwaidagi sauna yeknaba ma hairagadi mahakto kaikuni kaiku laik lai su fana horkpata natana MA fawba makokta thongduna lakpa mioi amani laikai asigi yaifanaba thauram thaugaida akhakpa laitana pumnamak kathokchabagi mahaina laikai asigi mioi singna mabu nungsi magi thakha masak khangna chachaba thaugalon lonchat khangba matawaduna mabu miyamne ikai khumnai magi adugomba fazarba lichat amadi laikai asigi miyamna yamna ikai khumnabiba matawodo kokaina yamna kalai maram asinani laikai miyamna nungsi ikai khumnabidraba kokaina miyamna nungsi ikai khumnariba kaikubu magi khwaidigi sauna yengnaba amani haina khalliba nongmagi pungpham amada hekta kokai kaikugi mangda leptuna usit hawoidraba wangang wahai amani ahumta oirabasu hayau sagaudrabadi khatnaba haudrabadi chak chaba mabuk thande ising thakpa khaurangba kokte ahing tumba mamit usinpham khangjade ahanbadadi sauninglamlabasu wakhal losing matik sana fanglaba kaiku mapukningbu phatharaktuna thawoi thausarakte laithok tuna salle asumna sahi mari manga houkraba matungda kaiku yumban kaibanduna sahi anigi masanupi ama leijare sel thomge awatpa leibana masaga sanaba thabakti amata fangba ngamde imungdi pudaba yadabanina afang thabak su nomduna punsigi hingnanabagi thaugaida changdabadi yade dukan macha ama hangdokchaduna hingnanabagi lamjenda lamjeloi ama oina kaiku amadi magi loinabi mala yausilai kaikugi awa matau amadi mahingbu kothok tuna ngasisu kokai laknaba leptri magi mibu thawai usitaba karem kathainaba matau aduna lenei kaikugi punsi mahingda piklaba chaukhidra lambel asida angam tanaduna mamang thagananaba hiyang lamjen tanarakliba tata magic adugi mamai ithak thai ingauna ui thangnaba lairaktagi thaudorakpa cycle ma thengadore haiduna mamai kakpada tata magic aniado jaisinaduna thaktorakpada lambel mataida thauduna chachariba kaikugi scooter aduda faina yaisillamlaga hanna yenglamdana chumdring mafam khangdaba makhai thauduna chenkhre jaisilambagi safu aduna longna hunduna gari aduna sitna puraba kaiku angangba itana masa thungna ichot cholaklabada adum gyan mangkhre ana layeng sangi phamung thakta angauba bandage na masagi mafam ayamba sarukta jetuna kaiku yatari masada yanduna kapleba I adusu loidaure wakhal lakpagi thindoraktuna yekpa sikpagi saina lakta kaiku mit pangla I mit hek panglakpaga ahanba oina ui mamangda leptuna lairamliba kokaigi saktam matau aduda angakpana thallaba kaikugi maithong ado kokaida sap naptuna masi lengdabado ubada hairai kokai na hairai kaiku nahakki amuk halakpa punsibu kokai na salam taujari ai yamna nungai nangna amu halakpase nahak taibang thadok tu na si kiba matang chadri
अदुना नंगबु सीदनबा अइना नंगबु कनबनी नहांगना मतंग मतम चादना सीख्रबदी अइगी पेंजबसे कदाइदगी फंगनी अइना करमना हिंगौगनी अदुना नंगना मपुंग फाना फरकपा थुननबा अइना अंगंबा मतेंग मपुंग फाना पांगनी हौजिक्ति नंगबु मपुंग फाना फहननबा येंसिनबा हाइबसे अइगी अमत ngairaba ithौदांग ओइरबनी वहै खरसे मतिंग लैना हाइरमलगा कोकाई चटख्रे कोकाई मतवसिदा काइकू वखल खंदबा ngamde yeknaba amana yeknaba amada matau karamna mateng karamba saklol amagi kaiku singnai karigidamak mahakpu kokaina asuk thaujaliba magi yeknaba ai se natro mana manghannaba pamliba aduga karigino aina manglamgadabadagi mana aibu amuk hanna hinganingliba masina karamba magi lila anaubano thum thakla ga ngauba punsidura mana ifamda pamliba aina faraga mana phanggadawriba apenbado aisu khangni wakhal se khana khana kaiku hagot kangkhat ngamdaba makhai phamung thakta te kaiduna taraba masabu yengjaduna mapukning nungsina kapcharai hidak leiba thokluba mala makhuta hidak khara paiduna kaiku gi manakta sanglai magi mapuroibana wakhal tarakpa matawdo ubada mala khangyang yang na sangsilai kaiku wari pumba malagi mafamdagi khanglai mahakna wakhal mangkhraba matungda matau karamna wakhal tarakpada ana layeng sangasida lairamba matau karamna lairei paktagi mioi punsida amuk halakkibano haibado mana gyan mangduna lambida ina pumchot chotuna miyamna omchinduna lairamba matawdo kokaina thengnarubadagi layeng sangda mabu thawai yauna pukhatpiraktuna layeng halli mari mari pau piduna mala amadi marup mapang singsu yaunarai ahanbagi athuba oina hidak lang thakka sel pumba kokaina tawbikhi masadagi i ka hena thokhibana maram oiduna i bottle mari di mathau takhi doctor gi pautang matung ina i bottle mari ado yamna thuna mathau takhi adubu malana i bottle ama piraba matungda fauba awatpa i bottle ahum ado pibi nanaba mioi amata laikhide काइकुगी साना सिनबा मरुप मपांगसिंग हिमिन चामिनखेबा मखोइसिंगसु ई पीबा कीबदगी नत्रगा पिनिंगदबदगी बीपी वांगी खरा हाई स्ट्रेस लई खरा हाई मसा सोली खरा हाई ममाई फट फट लैथोकना खरबदा मला ममाई मुसुक मुसिलाई पुनसीगी लूरबा चीरबा तंजादा कानद्रबा मरुपसिंग अदुगी माइथोंगसिंग अदो मला येंगनिंगलक्ति मतौ अदुदा ममांगदे इसाउ साउना लेप्तुना कुमई येंगलंबा कोकाई संगसिलक्तुना मलागी मसादो नोमदुना हाइरई येंगु नंग अइसे नंगी नुपागी येकनबनी अदुगा नंगी नुपासिना अइगी येकनबा अदुबु येंगु नंग काइकुगी मरुपसिंग अदुदा खुदोंबी थिंदुना मागी सानजबा मरुपसिंग असिना नंगी नुपागी पुंसी कनिंगदरबसु नंगी नुपागी येकनबा अइना अइगी येकनबसे कनगे नंग नमित थिन्ना येंगु येकनबा अमना येकनबा अमबु कल्ली हाइबसे नंग थाजरमदबा याई अदुबु मदो अइना नंगोंदा उटके अदुगा मरुप अमना मरुप अमबु कंदे हाइबसे नंग थाजरमदबा याई अदुबु मदो नंगी मरुपसिंग असिना उल्लसनु मलागी मथ्वाई वाजरबा मतवदो पुंगनिंग थौगलदुना कोकाइना मसादगी ई बोतल अमा पीरे अदुगा अवाटपा ई बोतल अनि अदुना थी हुमदुना सेल पीरगा लैबीखी सानबा ई ओनबगी अहेनबा सनफमसिंग अदुसु माना पीबीखी मतौ असुमना काइकु मिकप थोहलकपनी हाइबा काइकु वखल तारई पुमनमक मयेक सेंगलकलबा मतुंग काइकु मबुकनिंग नुंगसिरई मालाना नुंगसिना येंगदुना लई कोकाइगी तौबिमलगी ममन वांखलई थाजबा ngamde येकनबदबु येकनबना फिबमगी मतुंग इन्ना थमोइगी मसु ओनगनबा सानबा मरुपसिंग अदो वरौदबा ngamlakte काइकु मखोइगी दमकता माना कथोखिबा वाजखिबा थबक थौरम कयासिंग अदो महाक अमुक नहोंगना निंगसिंगलाई ममितगी थमोइ सोकपगी पी मरी खरा सिंथरई मियोइबना निंगबना अमा तौथोरकपना मियोइबगी मसना अमा मसे उबदा काइकु मरुप हाइबा मिंगसे ताबदा तुजुंग हंगोइरई सानबा मरुप हाइबा वहाई सिदगी
चानबा हाइबो हाइसे लौथोक्तुना चममनबा मरुप हाइना हाइनिंगलाई थेंजिन जैसन सुजिंदुना अकाय अतोय थोख्रबा कायकुगी हक्सांगी मफमसिंग अदो अमममता ओइना टेस्ट तौदुना लायेंग पथाप चथबा पैसा अंगांग नत्ते कायकुगी इमुंग फिबम थोइदोक हेंदोकपा ओइदे लैजरंबा खरा अमदी अंगंबा खरा पुहंदुना लायेंगबदा सिजिनबदुना ओइबा यारक्ते तौदा यादबा खरा मरुप मपांगसिंग अदुना सु तौनरई मतेंग कायकुदा अदुगा दंदी पालबगुम लैनिंद्रबा माइथोंग अदो निनी हुमनीदी कुफेट काफेट ngalamlaga adum lona khre मपुंगनिंग नुंगसिरबा मथ्वाई वारबा हिंगनिंगबगी ममीदी तमलिबा कायकुगी माइथोंग अदो मला येंगबा ngamde होनबा याबा मखै होनरबा मतुंगदा फावबा चंगदौरिबा लायेंगबगी सेनफम अदो तंखाय हेना वाटली मदो खनबदा मला कपतेदा खाई अदुबु कायकुगी ममांगददी मागी पुंगनिंग पिक्थदननबा थौना फना हाय नहाक वारगनु सोयदना फरगदबनी मपानदा मबुकनिंग पेना कपचै कना उद्रबा उपाय लैत्रबा मतौ अदुदा कायकुना मसा कलक्तबसिदा कोकाई मथ्वाई वाजै चाबा चंगदे अहिंग तुम्बा यादे लैफम खंगदे कायकुना मागी थवाई लौख्रबगुम ओन थोइना वाजै असेंगबा येकनबगी महाउ तंगबा पामलाई मागी लैजबा सेल सिंग थाददुना कायकुबु लायेंग लाई कोनरक्त्रबदा माल चांग कायथरई मथंग मथंग मागी लैजबा लौ खरसु बांदोत थमदोई कोकाईगी पैसा अमदी मालागी होनजमन्ना कायकुबु नोंग नोंगमगी फगलक्तुना मसा कनखलाई महौसागुम पांगल यावरक्तुना मसा खिंग खिंग लावरई ngasidi doktorna anaba layengba loire haibagi se piduna kaiku ana layeng sangdagi mayum halakpa numitni पाव असिना कोकाईगी माइथोंगदा नुंगाइबा मिनोक्तना सोलबा अतियागी ममी अदो तारी मतोमत खंजरई आइगी ख्वाइदगी सावबा येकनबा अमुक हलक्लबा अमत ngairaba yeknaba amuk halaklaba aigi khwaidagi sauna nungaiba numitni ngasidi yeknaba aigi amat ngairaba yeknaba welcome you again thawai mangluraba hingsaba amana thawai amuk phanglakpada masa phagalakpagum kokai masa phandorai aduga mahaki haukraba punsida soikhiba singado ningsinglai नते कायकु आइगी येकनबा नते मरुपनी महाक्ति पुंसीगी सेंगलबा मरुप ngasiदगी mahak aigi amata ngairaba marupni